Halo, ketemu lagi ya. Kali ini saya akan tes untuk klakson merek ini, DNY. Ya, ini tegangannya yang 12 volt. 1224 itu aslinya ya sama aja suaranya. Cuman yang beda kan dari tegangan yang dipakai ya. Kalau 12 volt itu pakai di mobil 1 aki, 24 volt itu 2 aki. Biasa 24 volt dipakai sama truk yang ada 2 akinya. Isinya 2 buah. Nah, seperti ini, mereknya DNY. Di sini ada 2 macam frekuensi ya, high sama low. Terus isinya relay apaan ini? Ringan banget. Jangan dipakai. Kalau Anda mau pakai ya silakan, tapi kalau saya saran enggak dipakai. Ini ada paketnya. Kalau saran saya sih mendingan Anda pakai yang paketan kabel set lah, model seperti ini. Kami ada linknya juga ya untuk pembelian yang paket. Tapi ini memang benar bukan gara-gara kami jual paketannya terus ini ringan banget loh. Ini kalau saya bisa lepas ini mungkin nggak ada komparannya loh ini. Ya. Kalau saya saran mending nggak usah dipakai dah. Tapi kalau Anda maksa ya silahkan. Saya sudah memberikan informasi yang jelas. Sebentar, saya akan coba dulu. Ini positif. Ini bebas ya kakinya ya. Mau dipasang kiri kanan positif negatif bebas. Oke. Negatifnya saya pasang dulu. Loh, ininya. Oke. Sekarang saya akan coba. Wow, jos. Ini barangnya biasa aja tapi suaranya oke. Saya coba satu-satu ya. Saya lepas ini satu. Aduh. Nah, jadi yang nyala ini dulu ya. Saya akan coba biar tahu satu-satunya. Suaranya jos. Sekarang yang satunya saya lepas. Jadi yang nyala yang ini ya. Jos. Dua-duanya akhirnya saya pasang. Oke. Ya. Ini bisa dipakai untuk motor, juga bisa dipakai untuk mobil ya. Kalau pertanyaannya kadang pertanyaan konsumen ini terlalu rada lucu-lucu ya. Ini bisa dipakai untuk motor ini bisa dipakai untuk motor itu. Ya namanya klakson dikasih tegangan aki ya pasti nyala. Tinggal Anda menyiapkan space atau ruangnya untuk pemasangannya. Sudah itu aja. Dan untuk pemakaian disarankan Anda memakai tambahan relay ya. Sekian dulu ya. Terima kasih.